Kagagaling kong nagsimba guys, at kanina pa uwi ako, may nakita akong lasuna. Lasuna titawag mi nga Ilocano. Jay native nga lasuna. Daldalusak di bulong na ta ikakto ti itlog na. O, di ba? Omelette. Bulbulong ti lasuna. Idaduma masulit da nga aggamit ti lasuna nga babasit na rigat kano ti agdalos ngem handaan mo nga iso ti naimimas. Diba? Jay native ket iso ti naimas. Babasit gamin. O, daytoy o. Babasit. Nakita dina ikat ko nagbabasit 50 pesos. Dayta di bulong na o. Dinisak. Naimas pay daytoy nga artemen ti suka. Sukang Iloco matlang ata na imiimas. Tapos ikam ti sili na. O, di ba? Naimas nga sausawan. Bye.